El brillo del sol. Hay mucho más para ver de lo que se puede ver, más para ser de lo que da el vigor. Son muchos más los tesoros de los que se podrán descubrir. Más bajo la luz del sol jamás habrá distinción. Grandes y chicos han de convivir por un siglo. La vida no es justa, ¿verdad? Serás yo, nunca seré reina. Y tú, nunca verás la luz de otro día. Adiós. ¿Nunca te dijo tu madre que no jugaras con tu comida? Ah, ¿y ahora qué quieres? Vengo a comunicarte que el rey Mufasa está en camino. Espero que tengas una buena excusa por haber faltado a la ceremonia. Sasu, me hiciste perder mi bocado. Perderás más que eso cuando el rey termine contigo. Está más enfurecido que un rino con hernia. Me estoy temblando de miedo. Ya, Scar, no me mires así. Scar. Suéltalo. Siempre tan oportuno, majestad. Vaya, mi amado hermano desciende de las alturas para mezclarse con los plebeyos. Sarabi y yo no te vimos en la presentación de Simba. Oh, ¿era hoy? Oh, me siento en verdad terrible. Se me debe haber pasado. ¿Sí? Eso es algo imperdonable. Como hermano del rey, tú debiste estar en primera fila.
Yo estaba en primera fila hasta que llegó esa bola de pelo. La bola de pelos es mi hijo y tu futuro rey. Oh, ensayaré mi reverencia. No me des la espalda a mí, Scar. Ah, no, Mufasa. Será mejor que tú no me la des a mí. ¿Es un reto, Scar? Calma, calma. Jamás me atrevería a retarte. ¡Lástima! ¿Por qué no? En la inteligencia yo tengo la parte del león, pero en cuanto a la fuerza bruta, creo que no recibí buena herencia, hermano. Ah, hay uno en cada familia. Dos en la mía. Y siempre arruinan las ceremonias reales. ¿Qué voy a hacer con él? Sería un muy bonito tapete. ¡Sasú! Y además, cuando se ensucie, puede sacarlo y azotarlo. Es nuestro reino. El tiempo de un soberano asciende y desciende como el sol. Algún día, Simba, el sol se pondrá en mi reinado y saldrá contigo siendo el nuevo rey. ¿Y todo esto será mío? Todo, hijo. Todo lo que toca la luz. Pero ¿y ese lugar de sombras? Está más allá de nuestro reino. Nunca debes ir allá, Simba. Creí que un rey podía hacer lo que quería. Ser rey es mucho más que solo hacer lo que quieres. ¿Hay más? Simba. Todo lo que ves coexiste en un delicado equilibrio. Como rey tendrás que entender eso y respetar a todas las criaturas, desde la pequeña hormiga hasta el veloz antílope. Pero, papá, comemos antílope. Sí, hijo, te lo voy a explicar. Al morir, nuestros cuerpos alimentan el pasto. El antílope come pasto. Así, todos estamos conectados en el gran ciclo de la vida. Buenos días, Alteza. Buenos días. Me presento con el informe matutino. ¿Te escucho? Bueno, los leopardos están molestos porque no se les quitan las manchas. ¿De veras? Las chicas creen que están por encima. ¿Qué haces, hijo? Las langostas salen de viaje, los pájaros pican a los elefantes. Le dije a los elefantes que lo olvidarán, pero no pueden. Sasú, ¿quieres darte la vuelta? Claro. Los tigres están muy rayados y ya les dije que aunque se bañen no se les va a quitar. Está bien, me haga sapo. ¿Qué sucede? Salto sorpresivo. Ah, muy bien, salto. ¿Sorpresivo? Oh, no, excelencia, no habla en serio. Oh, es tan humillante. No emitas ni un sonido. ¿Qué le dice Mufasa? ¿Mufasa? Simba. Muy bien. ¿Sasú? Sí. Señor, noticias subterráneas. Ahora, esta vez. ¡Patesa! ¡Llenas! ¡En las sierras del reino! Sasú, llévate a Simba. Papá, quiero ir. No, hijo. No puedo hacer nada. Oh, joven príncipe, algún día tú serás rey y podrás corretear a esos animalejos roñosos y torpes desde el alba hasta el anochecer. Dios cara, adivina. Aborrezco las adivinanzas. Voy a convertirme en rey. Oh, grandioso. Papá me enseñó.
diseñó el reino y voy a ser soberano de todo. Sí, perdóname si no salto de gusto. Me duele la espalda. Tío Oscar, cuando sea rey, ¿qué vas a hacer tú? Tío de tonto. Eres tan raro. No tienes idea. Así que tu padre te enseñó todo el reino, ¿no? Todo. Pero no te enseñó lo que hay en el límite norte. Ah, no. Dijo que no fuera allá. Y tuvo mucha razón. Es muy peligroso. Solo los valientes se atreven. ¿Soy valiente? ¿Qué hay allá? Lo siento, Simba. No puedo decírtelo. ¿Por qué? Simba, Simba. Estoy cuidando el bienestar de mi sobrino consentido. Sí, pero soy tu único sobrino. Con más razón debo protegerte. Un cementerio de elefantes no es para los jovencitos. ¡Oh! ¿Un cementerio de qué? ¡Guau! ¡Wow! Oh, cielo, se me salió. Bueno, supongo que lo ibas a saber algún día, ya que eres tan inteligente. Pero hazme un favor, prométeme que nunca, nunca irás a ese horrible lugar. Lo prometo. Así me gusta. Ahora vete a jugar. Y recuerda, será nuestro secreto. Hola, Lala. Hola, Simba. Me hablaron de un gran lugar. Simba, estoy a mitad de mi baño. Y es la hora del tuyo. ¡Mamá! ¡Mamá, me estás despeinando! ¡Ya estoy limpio! ¿Nos podemos ir? ¿A dónde vamos? Espero que sea algo interesante. ¡Claro! ¡Es un lugar genial! ¿Y dónde está ese lugar tan genial? Cerca del manantial. ¿Manantial? ¿Qué hay de interesante ahí? Te enseñaré cuando lleguemos. Mamá, ¿puedo ir con Simba? ¿Tú qué dices, Sarabi? Bueno... ¿Sí? Está bien, vayan. ¡Mira! Pero Sasu irá con ustedes. ¡No, Sasu no! ¡Deprisa! Entre más pronto lleguemos, más pronto regresaremos. ¿A dónde vamos de veras? Al cementerio de elefantes. ¡Guau! Sí, claro, pero ¿cómo nos deshacemos de él? Es muy fácil. Primero vamos a... ¡Ah, qué tierna pareja! Semillas de romance floreciendo en la sabana. Sus padres estarán felices cuando los dos queden comprometidos. ¿Prometidos? Prometidos, novios, futuros. O sea... Algún día los dos se van a casar. ¡Eso no se puede! ¡Es mi amiga! Sí, sería muy raro. Lamento ser aguafiestas, pero ustedes dos tórtolos no tienen opción. Es la tradición que se remonta a generaciones. Cuando sea rey, será lo primero que cancele. No, en tanto esté yo. ¿Entonces te despido? Lo siento, solo el rey puede hacerlo. Bueno, ¿él es el futuro rey? Sí, tienes que obedecerme en todo. Ah, todavía no. Y con una actitud así, temo que vas a ser un rey bastante patético. Yo no lo creo así. Poderoso rey seré, sin oposición. Pues yo nunca he visto un rey león que no tenga mechón. Nunca ha habido nadie así, seré la sensación. Observa como rujo, yo te causo un gran temor. Pues no parece nada excepcional. Yo quisiera ya ser un rey. Bien, y verá que aún le falta mucho, Alteza. Nadie que me diga. Bueno, cuando dije que... ¿Qué debo ser? Quise decir nadie que... Nadie me diga. Pero no se da cuenta. ¿Cómo debo ser? ¡Mira, Kimba! Libre de correr seré. Bueno, definitivamente eso no. Todo lo que quiera haré. Usted y yo tenemos que de cara a cara hablar. Mira nada más a rey que si este es el rumbo que llevamos, yo no voy. Lejos yo me voy de África, no me voy a quedar. México cada día está más mal. Yo quisiera ya ser un que se pueda oír.
Disculpe que lo moleste, madame, pero quíteseme de encima. ¡Chimba! ¡No, no! ¡Eres un todo! ¡Lo dejamos! ¡Soy un genio! Oye, genio, fue mi idea. Sí, pero yo hice todo. ¿Conmigo? ¿Ah, sí? ¡Te vencí! ¡Ya suéltame! ¡Te vencí otra vez! Salida de aquí. Chispas. Estamos demasiado lejos de las tierras del reino. Pico de banana tiene miedo. Para ti soy señor Pico de banana y por ahora todos corremos un grave peligro. ¿Peligro? ¡Ja! Siempre he sido muy valiente. Yo me río del peligro. Vaya, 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 Banzai. ¿Qué tenemos aquí? Pues no lo sé, Shenzi. ¿Tú qué crees, Eso mismo pienso yo. ¡Un trío de trespasantes! Por un accidente, se los aseguro, un pequeño error de navegación. Ah, no, esperen un momento. Te conozco. Eres el bufón de Mufasa, ¿no? Yo, madame, soy el mayordomo del rey. Entonces tú debes ser... el futuro rey. ¿Sabes lo que le hacemos a los reyes que se salen de su reino? Va, no pueden hacerme nada a mí. Técnicamente sí, estamos en sus tierras. Pero, Sasu, me dijiste que eran animalejos roñosos y torpes. No, Fontofo. ¿A qué le dices a Fontofo, eh? Válgame el cielo, miren, el sol es muy tarde. ¡No se vayan! ¿Por qué no se quedan a la cena? Sí, vamos a comer. ¡León en escabeche! ¡Espera, tengo uno mejor! ¡Yo quiero el mío a la plancha! ¿Qué tal, eh? ¿Qué quieres? ¿Qué pasa? Oigan, ¿pedimos cena para llevar? No, ¿por qué? ¡Porque allá va! ¿Nos perdimos? Creo que sí. ¿Es azul? El pajarito mayordomo llegó saltando hasta la olla de presión. ¡Oh, no! ¡No a la olla de presión! ¡Oigan! ¡Pónganse con alguien de su tamaño! ¿Como tú? Deliberadamente desobedeciste. Perdóname, papá. Vamos a casa. Creo que fuiste muy valiente. ¿Sasu?
Sigue, Alteza. Llévate a Nala. Tengo que darle a mi hijo una lección. Vamos, Nala. Simba. Buena suerte. Simba. Simba, estoy decepcionado de ti. Lo sé. Te iban a matar. Me desobedeciste deliberadamente y arriesgaste la vida de Nala. Solo trataba de ser valiente como tú. Yo soy valiente cuando debo serlo. Simba, ser valiente no quiere decir que busques problemas. Pero tú no le tienes miedo a nada. Hoy sí lo tuve. ¿De veras? Sí. Creí que te perdería. Hasta los reyes sienten miedo, ¿no? Pero ¿sabes una cosa? ¿Qué? Apuesto a que las hienas se asustaron más. Porque nadie se puede meter con tu padre. Ven acá, cachorro. ¡No, no, mami, no! Papá, somos amigos, ¿no? Sí. Y siempre estaremos juntos, ¿no? Simba, te voy a contar algo que me dijo mi padre. Mira las estrellas. Los grandes reyes del pasado nos observan desde las estrellas. ¿De veras? Sí. Así que cuando te sientas solo, recuerda que esos reyes siempre estarán allí para guiarte. Y yo también. Chispas, eso es Mufasa. No me podré sentar en una semana. No le veo nada de gracioso, cuate. ¡Ah, ya cállate! ¡Quieren callarse! ¡Él empezó! ¡Qué barbaridad! Con razón estamos al final de la cadena alimenticia. ¡Me chocan las cadenas! De no ser por esos apestosos leones, seríamos dueños del rancho. Ah, me chocan los leones. Son molestos. Y peludos. Y gruñones. Y además son tan feos. Oh, no creo que los leones seamos tan terribles. Ay, Scar, eres tú. Creímos que era alguien importante. ¿Alguien como Mufasa? Sí. ¿Ah, sí? Eso sí es poder. Es verdad. Oigo el nombre y tiemblo. Mufasa. Otra vez. Mufasa. Mufasa, Mufasa, Mufasa. Ay, qué miedo. Oh, estoy rodeada de tontos. Ay, Scar, tú eres de los nuestros, ¿no? Eres nuestro amigo. Claro. Eso me gusta. No es rey, pero es don bien educado. Oye, ¿nos trajiste algo de comer, Scar? ¿Amigo, compadre, viejito, cuate? No creo que se merezcan esto. Les envolví como regalo a esos cachorros y no pudieron eliminarlos. ¿Ah? Bueno, es que no vinieron, que digamos, solos, Scar. Eso, ¿qué vamos a hacer? ¿Matar a Mufasa? Precisamente. Yo sé que no tienen cerebro, tiene más un infame animal, mas tienen que hacer un esfuerzo. Me escuchan o pueden irles mal, se ven sus miradas ausentes, no pueden en nada pensar. Hablamos aquí de linajes. Inconscientes no deben estar. Lo que viene será nuestra vida. La esperanza de hacer lo mejor. Una nueva era se encuentra muy cerca. ¿Y qué pintamos nosotros? Escucha como nosotros. Ya sé que es un riesgo. Tendrán recompensa para los que sigan mi juego. Y lo mío yo logré tener. ¡Pintas ya!
estamos listos. Bien listos. ¿Para qué? Para la muerte del rey. ¿Qué, está enfermo? No, tonto. Vamos a matarlo. Y así matamos. ¿Quién necesita rey? Nadie. La, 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 la. Tonto. Sí habrá un rey. Pero dijiste que... Yo seré el rey. Apóyenme. Y nunca más sufrirán hambre. ¡Sí! ¡Arriba! ¡Y que viva el rey! ¡Que viva el rey! ¡Que viva el rey! Ya es hora que yo les obligue a ciertas acciones, Tamar. Tendrán una gran recompensa, aunque más voy yo a recibir. Sin mí no tendrán ni una pizca. Es algo que debo decir. ¡Listos ya para el golpe decisivo! ¡Listos ya para un acto especial! Planeándolo todo con mucho cuidado, a un lado me hacían y no me querían. Seré respetado, amado, alabado por el gran portento que soy. Y mis sueños al fin llegarán. ¡Listos ya! Tiene una hermosa sorpresa para ti. ¿Qué es? Si te dijera, ya no sería sorpresa, ¿verdad? Si me lo dices, me hará el sorprendido. Eres verdaderamente un pillo. Por favor, tío Oscar. No. Esto es para ti y tu papi. Como algo entre padre e hijo. ¿Bien? Ahora me voy por... ¡Iré contigo! ¡No! No. Solo quédate en la rota. No querrás terminar en otro lío como sucedió con las hienas. ¿Supiste eso? Simba, todo el mundo lo sabe. ¿De veras? Ah, sí. Suerte que papi llegó para salvarte, ¿eh? Ah, oh, y aquí entre nos, ¿te conviene ensayar ese pequeño rugido tuyo? Está bien. Oye, tío Scar, ¿me va a gustar la sorpresa? Simba... Es para morirse. ¡Cállate! No puedo evitarlo, tengo hambre. Déjame comerme un muslito. No te muevas. ¿No me puedo comer aunque sea uno enfermito? No. Esperamos la señal de Scar. Ahí está. Andando. Un rugidito. Va. La manada se mueve. Mufasa, rápido. Estampida en el cañón. Simba está ahí. ¿Simba? Allá está, en el árbol.
¡Sujétate, Simba! ¡Oscar, esto es horrible! ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos? Oh, ¡voy por ayuda! ¡Sí, voy por ayuda! Levantarte. Papá, hay que ir a casa. ¡Auxilio! ¡Por favor! ¡Ayúdenme! Simba, ¿qué has hecho? Una manada. Trató de salvarme. Un accidente, no quería que le pasara nada. Por supuesto, eso ya lo sé. Nadie jamás quiere que estas cosas pasen. Pero el rey ha muerto. Y de no ser por ti, todavía viviría. Oh. ¿Qué va a decir tu madre? ¿Qué voy a hacer? Huye, Simba. Huye. Huye lejos y nunca regreses. Mátenlo. ¡Ay!
alfiletero? Hay que terminar el trabajo. Bueno, ahí podemos darlo por muerto, ¿sabes? Y si decide volver, lo matamos. ¡Sí! ¿Lo oíste? Si decides volver, te matamos. La muerte de Mufasa es una terrible tragedia. Pero perder a Simba, quien comenzaba a vivir, para mí es una pérdida profunda y personal. Y con el corazón destrozado subiré al trono. Pero desde las cenizas trágicas ascenderemos para saludar el principio de la nueva era, en la que el león y la hiena se unirán en un futuro grande y glorioso. Chorrito, míralo, es tan lindo y está tan solo. ¿Lo adoptamos? ¡Pumba, estás loco! ¿Estás hablando de un león? Los leones comen carne como la nuestra. Pero es tan pequeño. ¿Pero crecerá? ¿Podría cuidarnos? ¡Ah! Es lo más tonto que he oído. Tal vez nos... ¡Y! ¡Ya está! ¿Qué tal si nos cuida? Tener un león de amigo puede ser una buena idea. ¿Queda adoptado? ¡Claro! ¿Quién es el cerebro del grupo? Ese, justamente. Uy, me estoy cocinando. Vamos a buscar alguna sombra. ¿Estás bien, chico? Creo que sí. ¡Casi mueres! Yo te salvé. Bueno, Pumba ayudó. Algo. Gracias por la ayuda. Oye, ¿a dónde vas? A ningún lado. Ay, está desinflado. No, yo lo veo bastante gordito. No, quiero decir deprimido. Oye, ¿qué te pasa? Nada, encabeza la cadena alimenticia. La cadena alimenticia. ¿De dónde vienes? ¿Qué importa? No regresaré. ¡Eres fugitivo! ¡Qué bien! ¿También nosotros? ¿Qué hiciste, chico? Algo terrible. No quiero hablar de eso. Bien, no queremos saberlo. Por favor, Timón, ¿podemos ayudarte? Solo si pueden cambiar el pasado. ¿Sabes? En momentos como este, mi amigo Timón siempre dice que hay que dejar tu atrasado en el pasado. No, no, no. Es decir... Tonto. Descansa, ya se te sobrecalentó el cerebro. Siempre hay que dejar el pasado atrás. Mira, chico, pasan cosas malas y no puedes poner el remedio, ¿cierto? Cierto. ¡Falso! Siempre que el mundo te dé la espalda, lo que tú debes hacer es darle la espalda al mundo. No fue lo que me enseñaron. Tal vez necesites nuevas lecciones. Repite conmigo. Hakuna Matata. ¿Qué? Hakuna Matata. ¡No te angusties! Hakuna Matata. Una forma de ser... Hakuna Matata. Nada que temer. Sin preocuparse, es como hay que vivir. A vivir así, yo aquí aprendí. Hakuna Matata. ¿Hakuna Matata? Sí, es nuestra onda. ¿Qué onda es esa? Nada, ¿qué onda contigo? ¿Sabes qué? Estas dos palabras resolverán todos tus problemas. Es cierto. Pumba, por ejemplo. Cuando un joven era él. ¿Cuánto joven era yo? Muy bien. Gracias. Sintió
que su aroma le dio mucha fama, vació la sabana después de comer. Un alma sensible soy, aunque de cuero cubierto estoy. Y a mis amigos el viento se los llevó. ¡Qué vergüenza! No enfrente de los niños. Perdón. Hakuna Matata, una forma de ser. Hakuna Matata, nada que temer. Sin preocuparse, es como hay que vivir. Sí, canta. A vivir así, ya que aprendí. Hakuna Matata. Bienvenido a nuestro humilde hogar. ¿Vivimos donde queremos? Sí, y vivimos como queremos. ¡Es hermoso! ¡Qué hambre! Me gustaría comerme una cebra entera. Se acabaron las cebras. ¿Hay antílopes? No. ¿Potamos? No. Mira, chicos, si vives como nosotros, comerás como nosotros. Mira, aquí parece que hay bocadillos ricos. ¿Qué es eso? ¡Gusanos! ¿Qué otra cosa? ¡Qué asco! Sabe a pollo. Viscosos, pero sabrosos. Son manjares poco comunes. Como maní, con un cojín especial. ¡Te van a encantar! Te digo, chico, es la gran vida. No hay reglas ni responsabilidades. ¡Uy! Los rellenos de crema verde. Y lo mejor de todo, sin angustias. ¿Qué dices? Está bien, capo lo mató. Viscosos, pero sabrosos. Eso es. Nadie sabrá lo que viví, nadie sabrá que sufro. Oh, Sasu, aligérate. Canta algo que sea más rítmico. De pequeño el mundo es... ¡Oh, no! ¡Todo menos eso! Tengo un montón de ricos cocos, tiliri. Ahí están en fila, míralos. Grandes chicos, tan enormes como ves. No te niegas a hacer esto con Mufasa. ¿Qué? ¿Qué has dicho? Nada. ¿Conoces la ley? Nunca vuelvas a mencionar ese nombre en mi presencia. ¡Yo soy el rey! Sí, señor. Digo, Alteza, solo quería puntualizar las diferencias en su real desempeño. ¿Qué quieres esta vez? Tenemos una queja. Yo me encargo de esto. Scar, no hay comida, no hay agua. Sí, es la hora de cenar y no tenemos ni un taquito. Ya saben que es obligación de las leonas buscar la comida. Y no traen nada. ¿Cómo se hace eso? Oh, no les agradaría. Mi carne es dura y sin sabor. Sasu, no sea ridículo. Solo necesitas algo de ajo. Yo creí que sufríamos con Mufasa. ¿Qué dijiste? Dije que con que con mostaza. Bien. Ahora lárguense de aquí. Sí, pero hace hambre. ¡Fuera! Ese estuvo bueno, Simba. Gracias. Chispas, estoy lleno. Yo también. Comí como cerdo. Pumba, eres un cerdo. No, es cierto. Timón. ¿Qué? ¿Nunca te has preguntado qué son esos puntos brillantes de arriba? Oh,
Pumba, no me lo pregunto. Lo sé. ¿Y qué son? Son luciérnagas. Luciérnagas que se quedaron pegadas en esa cosa negra y azul de arriba. Ah, ¿sí? Siempre pensé que eran bolas de gas quemándose a millones de kilómetros de aquí. Pumba, contigo todo es gas. Simba, ¿tú qué crees? Pues, no sé. Vamos, Simba, dinos qué crees, por favor. ¿Sí? Bueno. ¿Sí? Alguien me dijo una vez que desde arriba los grandes reyes del pasado están cuidándonos. ¿En serio? O sea que un montón de cadáveres reales nos están mirando. ¿Quién se compró esa tontería? ¿Qué bestia lo inventó? Sí, qué tontería, ¿eh? Ay, me estás matando. Ay, sí. ¿Acaso dije algo malo? Amiga. ¿Amiga? Sí. Oye, Pumba, ven acá. ¿Eh? Nala, él es Pumba. Pumba, Nala. Es un placer conocerte. El placer es todo mío. Hola. Un momento. Tiempo, tiempo. A ver si lo entendí. La conoces. Te conoce. Pero ella se quiere comer a Pumba.
Díganme, ¿les parece lógico esto? ¿Me he perdido de algo? Calma, Timón. Espero que sepan todos que aquí has estado. ¿Y tu madre? ¿Qué va a pensar? No lo tiene que saber. Nadie debe saberlo. Claro que sí. Todos creen que estás muerto. ¿En serio? Sí. Scar nos habló de la estampida. ¿Ah, sí? ¿Y qué más les dijo? ¿Eso qué importa? Estás vivo. O sea que... tú eres el rey. ¿Rey? Chica, creo que se te cruzaron los leones. ¿Rey? Me postre a tus pies. Basta. No es postre, es postro. Y espera, no es el rey. ¿Lo eres? No. Simba. No, no soy el rey. Tal vez iba a serlo, pero fue hace mucho tiempo. A ver si lo entendí. ¿Eres el rey? ¿Y no dijiste nada? Soy el mismo de siempre. Pero con poder. Por favor, ¿quieren disculparnos unos minutos? Ay, lo que quiera decir, que lo diga enfrente de todos. ¿No, Simba? Mejor déjenos solos. Lógico. Con estos amigos, ¿para qué queremos enemigos? Timón y Pumba, van a caerte bien. ¿Qué? ¿Qué pasa? Como que has resucitado. No sabes lo que significará para todos. Y para mí. Tranquila. Te extrañé mucho. También yo a ti. Te digo, Pumba. ¡Apesta! Perdón. No tú. Ellos. Él. Ella. A solas. ¿Qué tiene de malo? Ya se siente cerca. ¿Qué? El trío terminó. ¿Trío? Si se enamoran, ¿qué remedio habrá? Su libertad pasó a la historia. Tomado está el león. ¿No es un lugar genial? Es muy hermoso. Pero hay algo que no entiendo. Has estado vivo todo este tiempo. ¿Por qué no regresaste a la Roca del Rey? Es que quería ser independiente. Vivir mi vida. Eso hice y es hermoso. Nos hacías falta en casa. Nadie me necesita. ¡Claro que sí! ¡Eres el rey! Nala, ya lo discutimos. No soy el rey. Es Scar. Simba. Scar dejó que las hienas invadieran el reino. ¿Qué? Todo lo destruyeron. No hay comida ni agua. Simba, si no haces algo, morirán de hambre. No puedo regresar. ¿Por qué? No lo entenderías. ¿Qué no entendería? Ya, no importa. Hakuna Matata. ¿Qué? Hakuna Matata. Es algo que aprendí aquí. Mira, a veces pasan cosas malas. Simba. Y si no puedes poner el remedio, ¿por qué angustiarte? Porque es tu responsabilidad. Tú también te fuiste, ¿no? Salí a buscar ayuda y te encontré a ti. ¿No lo entiendes? Eres nuestra esperanza. Lo siento. ¿Qué te ha pasado? No eres el mismo Simba. Es cierto. No lo soy. ¿Ya estás satisfecha? No. Estoy decepcionada. Ya empiezas a hablar como mi padre. Ojalá fueras como él. Escucha, ¿crees que puedes aparecer en mi vida y decirme cómo vivirla? No tienes idea de lo que he sufrido. La tendría si me lo dijeras. Olvídalo. Bien. Se equivoca. No puedo regresar. ¿De qué iba a servir? No cambiaría nada. No se puede cambiar el pasado. Dijiste que siempre estarías cuidándome. Pero no es cierto. Todo es por mí. Es mi culpa. Es mi culpa. Avanza,
vamos, corta con eso. Si lo corto, vuelve a crecer. Nico desquiciado. Ya, deja de seguirme. ¿Quién eres? La pregunta es, ¿quién eres tú? Creí saberlo, pero no estoy seguro. Yo sé quién eres. Ven acá, es secreto. Asante sales. Ya basta. ¿Qué quiere decir todo eso? Quiere decir que eres un simio y yo no. Creo que estás algo confundido. No. Tú eres el confundido. No sabes ni quién eres. Y supongo que tú sí. Claro. Eres el hijo de Mufasa. Adiós. Oye, espera. ¿Conociste a mi padre? Corrección, conozco a tu padre. No quisiera decírtelo, pero él murió hace mucho tiempo. ¿No? ¡Te equivocas! Está vivo y te lo voy a mostrar. Sigue al viejo Rafiki, conoce el camino. Ven. ¡Deprisa! ¡Por aquí! ¡Oye, espérame! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Tú date prisa! ¡Espera, por favor! ¡Alto! ¡Mira allá abajo! No es mi padre. Es solo mi reflejo. ¡No! ¡Ahí está! ¿Lo ves? Él vive en ti. Simba. ¿Padre? Simba, me has olvidado. No, eso nunca. Olvidaste quién eres y así me olvidaste a mí. Ve en tu interior, Simba. Eres más de lo que eres ahora. Toma tu lugar en el ciclo de la vida. ¿Cómo puedo regresar? No soy el mismo de antes. Recuerda quién eres. Tú eres mi hijo, el rey verdadero. Recuerda quién eres. ¡No! ¡Padre! ¡No me dejes! Recuérdalo. ¡Padre! Recuérdalo. ¡No me dejes! Recuerda. ¿Qué fue eso? El clima. Muy peculiar, ¿no crees? Sí. Parece que los vientos cambian. Ah, ¿el cambio es bueno? Sí, pero no es fácil. Sé lo que tengo que hacer, pero si regreso tendré que enfrentarme al pasado. Y he estado huyéndole desde hace tanto. ¡Ay! ¿Por qué hiciste eso? ¡No importa! ¡Está en el pasado! Sí, pero me dolió. Oh, sí, el pasado puede doler. Pero según lo veo, puedes o huir o aprender. ¿Ves? ¿Y qué es lo que vas a hacer? Primero, te quito el bastón. ¡No! ¡No mi bastón! ¡Oye! ¿A dónde vas? Voy a regresar. ¡Ah, no! ¡Tranquilo! ¡Soy yo! ¡Nunca vuelvas a hacer eso! ¿Qué
carnívoros! ¡Ay! ¿Han visto a Simba? Creí que estaba contigo. Sí, pero no lo encuentro. ¿Dónde está? ¿No lo verás aquí? El rey ha regresado. No puedo creerlo. ¡Ha regresado! ¿Regresado? ¿A dónde? Oigan, ¿qué está pasando aquí? ¿Y el simio quién es? Regresó a retar a Scar. ¿A quién? A Scar. ¿Quién va a estar? No, es su tío. ¿El mono es su tío? ¡No! Simba regresó a retar al tío para tomar su lugar como rey. Es espantoso, ¿no? No quería creerte. ¿Por qué regresaste? Porque me di cuenta de que huir de los problemas no resolvería nada. Tal vez no cambie el pasado, pero puedo hacer algo por esto. Lo haremos juntos. Será muy peligroso. ¿Peligroso? Yo me río del peligro. No le veo lo gracioso a esto. Timón, Pumba, ¿qué es lo que hacen aquí? Para servirte, majestad. Nah, ¿vamos a pelear con tu tío por esto? Sí, Timón. Este es mi hogar. Ah, pues tu hogar necesita muchos arreglos. Bueno, Simba, si es importante para ti, estaremos contigo siempre. Odio a las hienas. ¿Cuál es el plan para engañar a esas criaturas? Carnada. Buena idea. Oye. Por favor, Timón, hay que distraerlos de alguna forma. ¿Qué quieres, que me ponga falda y baile hula hula? ¡Wow! Sé que te toca una carne bien jugosa a ti. Deberías a mi amigo entero devorar. Y te gustará, tú ya lo verás. Solo tú te tienes que formar. ¿Tienes ganas de tocino? Es un cerdo. Puede ser un cerdo tú también. ¡Sí! Nala, busca a mi madre que alerte a las leonas. Yo buscaré a Scar. ¡Sarabi! Sí, Scar. ¿Dónde están las cazadoras? No cumplen con su deber. Es que no hay comida. Las manadas se han ido. No las está buscando bien. Se acabó. Ya no nos queda nada. Solo una alternativa. Irnos de este reino. No nos vamos a mover. Entonces nos ha sentenciado a muerte. Que así sea. No puedes hacerlo. Yo soy el rey y haré lo que me plazca. Si fueras la mitad del rey que formó... ¡Son 10 veces mejor que Mufasa! ¿Mufasa? No, tú estás muerto. Simba, qué gusto me da verte vivo. Dame un motivo para no hacerte pedazos. Oh, Simba, tienes que entenderlo. Las presiones de gobernar el reino ya no son tuyas. Apártate, Scar. Oh, lo haría con gusto. Solo que hay un pequeño problema. ¿Ves a las hienas? Ellas creen que yo soy el rey. Nosotros no. Simba es el verdadero rey. Tú lo decides, Scar.
o dimites o peleas. Cielos, todo tiene que terminar con violencia. No quiero ser responsable de la muerte de un miembro de la familia. ¿No estás de acuerdo, Simba? No va a funcionar, Scar. Ya lo he olvidado. ¿Ah, sí? Pero ¿y tus fieles súbditos? ¿También lo olvidarán? Simba, ¿de qué está hablando Scar? Ah, con que no les has dicho tu feo secreto. Bien, Simba, es tu oportunidad de hacerlo. Diles quién es el responsable de la muerte de Mufasa. Yo. No es cierto. Diles que no es cierto. Es cierto. ¿Oyeron? ¡Lo confieso! ¡Asesino! ¡No! ¡Fue un accidente! Quiero ser por ti, Mufasa estaría vivo. Es tu culpa que muriera. ¿Acaso lo niegas? No. Pues eres culpable. No, no soy asesino. Oh, Simba, estás en problemas. Pero esta vez papi no te podrá salvar. Y ahora ya todos saben el porqué. ¡Simba! ¿Dónde he visto esto antes? ¿Dónde lo he visto? Ah, sí, lo recuerdo muy bien. Así se veía tu padre antes de morir. Y aquí está mi pequeño secreto. Yo lo maté. ¡Asesino! Simba, por favor. ¡Diles la verdad! Bueno, la verdad es tan relativa. Está bien. Está bien. Yo lo maté. Que te oigan todos. Yo maté a Mufasa. Suplico. No mereces vivir. Pero, Simba, soy parte de la familia. Las hienas son las verdaderas enemigas. La culpa es de ellas. Fue su idea. ¿Por qué he de creerte? Todo lo que me has dicho ha sido mentira. Bueno, ¿qué piensas hacer? ¿No matarías a tu propio tío? No, Scar. No soy como tú. Oh, Simba, gracias. Eres tan noble. Seré tu fiel vasallo. Y ahora, ¿en qué puedo servirte? Dime, lo que sea. Huye. Huye lejos, Scar. Y nunca regreses. Ah, sí. Entiendo. Como tú quieras, Majestad. ¡Ah! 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 Thank you.
amigos míos. ¿Amigos? ¿Que no había dicho que éramos enemigos? Sí, eso dijo. Déjeme explicarle. No lo entiende. En realidad, yo, la verdad, no fue mi intención. Yo no quise realizarle. No fue mi intención. Thank you.